Lero tati ndiyambe ulendo ophunzira ndi kumvetsetsa za nthenda ya sugar kapena kuti diabetes pa chizungu. Sabata yatha tinaphunzira za zakudya zopatsa mphamvu, ma carbohydrates, achina nsima, mpunga, chinangwa, spaghetti, bread. Tinaphunziranso kuti zakudya zimenezi zikagayidwa thupi lathu limazisungunula kukhala glucose, yemwe ndi mtundu wa sugar. Glucose ameneyu ndi amene thupi lathu limagwiritsira ntchito ngati fuel, kupuma, kuganiza, kuyenda ndi zina zotero. Phunziro limene lindilika m'makomenti kwa anthu amene muri joina kumene. Tsono tiyeni timvetsetse mmene nthenda ya sugar imayambira. Tadya phala lathu la mpunga mwachitsanzo. Thupi lathu lakayakaya mpunga uja wasanduka glucose. Pamene matsatira pejino mukuziwa zokuti ntchito ina ya magazi athu ndi ya mtengatenga ndi mtokoma. Kunyamula zakudya zomwe tadya, ya mankhwala omwe tamwa, kupititsa komwe akufunikira iwo. Glucose amene sakuyenera kukhala m'magazi yayi. Magazi changokhala chotengera chabe. Ndipo komwe glucose amene yakupita ndi kuma body cells kapena kuti anyamata anthupi athu, njelwa zomwe zimamanga thupi lathu. Koma glucose kuti apite mu anyamata ma cells mmenemu amafunikira kiwake, sangangolowa yayi. Ndiye tikadya mpunga wathu uja wasanduka glucose walowa m'magazi. Thupi lathu limati mwalo watu glucose tufunika maki ziseko ziseguke anyamata athandizike. Ndiyeno kapamba wathu anthu ena amanena kuti ndulu koma pa chizungu ndi pancreas, amene amapanga mankhwala anthupi, zina lake insulin, yemweno amakhala ngati maki otsegulira ziseko za anyamata zija kuti glucose uja alowe apite mu anyamata muja kapena kuti ma body cells. Limodzi ndikupasani chitsanzo china kapena ganize ngati kundende kuli chikolido chachikulu, mbali mukhale marumu akaidi aliyense amakhalamo yekha. Nde mkolido muja ziyenda zakudya kugawa zakudya lunch. Koma zokudya zija sizingamalowe zokhayi m'maselo mwa akaidi muja. Zikufunika kuti atsegule chiseko zakudya zija zilowe mkaidi uja adye. Amene ndi insulin. Zakudya zija ndi glucose. Kolido ija ni misempha yathu ya magazi. Kupanda insulin, zokudya zija zizingoyenda mkolido muja misempha mwathu mwa magazi muja, osapita komwe zikufunika m'maselo muja. Mu nthenda ya sugar, ndondomeko imeneyo yotsegulirana maki kuti chakudya chilowe m'maselo imasokonekera. Pali mitundu ingapo ya nthenda ya sugar kapena kuti diabetes, koma ine ndikuwuzani mitundu iwiri. Mtundu woyamba wa sugar kapena kuti type 1 diabetes, anthu ena chibadwa chawo amakanika kupanga maki osegulira maselo aja kuti zakudya zija zilowe, amakanika kupanga insulin. Kutanthauza zokuti nthawi iliyonse akadya amayenera kuzibaya insulin maki kuti glucose chakudya chawo chisamangoyenda m'magazi koma chipite m'maselo mwanyamata anthupi komwe akufunikira. Chifukwa chokuti ndi chibadwa mtundu wa sugar umenewu timaona ndithu anthu aja kuyambira ali ana. Pali mtundu wachiwiri type 2 diabetes, yemwe anthu ambiri tili naye pa chiopsezo. Napitirire ngati mukuona video yathu koma simatipanga follow, chonde tipangeni follow. Mene ndi njira imodzi yoti sapota tipitirire kukupasani ma video akwalite. Thupi lathu limatha kupanga bwinobwino insulin, koma paja timalowetsa maki kuti titsegule paja pachita dzimbiri uja kungotembenuka sakutsegulanso yayi. Thupi lathu lija limafaka insulin, kupanga insulin koma ziseko za maselo zija nkhaberayi kutseguka. Kapamba uja amazatopaso kuti topi nkusiya kupanga maki insulin uja. Eno glucose zakudya dadya zija zimangoyenda no m'magazi. Kana amati apeza ndi sugar wambiri m'magazi mwawo. Chifukwa choti sugar uja sayenera kukhala m'magazi. Magazi ndi chotengera chabe. Tinkana ngati sugar akupezeka m'magazi ndiye kuti pali vuto. Akhale glucose kapena sugar uja akakhalisa akuyenda m'magazi mwathu amayamba kutipatsa mavuto. So athu amatha kusiya kuona, impsyo zathu zimatha kunokoka, misempha yathu ya magazi imatha kumangosupuka kumangonongeka. Nerves, misempha yathu yokhuza ndi ubongo nayonso imatha kumonongeka kumangokhala ndi dzazi. Anthu ambiri ndipo mwakhala mukundifunsa za dzazi, mwina mukayezese sugar ina. Chida cha abambo ndeti nakamba kale chimathaso osamatsuka. Bungwe loona za umoyo pa dziko lonse lapansi la WHO likupenekera kuti kupitirira theka la anthu omwe ali ndi nthenda imeneyi sakudziwa komwe Africa muno. Ndifuna mukhale ino pa page ino timati
kudziwa ndi mphamvu. Pali kugwirizana kwanji kwakunenepa ndi nthenda ya shuga? Tingadziwe bwanji kuti tili pa chiopsezo cha nthenda ya shuga? Zakhaleni pompo mawa. Zikomo kwambiri, mwakomani onse.